Pewną wygraną zanotowali piłkarze GTV Stadionu Śląskiego w pierwszej okręgowej lidze juniorów młodszych. Na inaugurację rozgrywek nasi zawodnicy z rocznika 99 pokonali Wawel Wirek Ruda Śląska 5-2. Mecz ułożył się dla gospodarzy doskonale. Już w drugiej minucie świetnym podaniem z głębi pola Macieja Tonie uruchomił Michał Włodarczyk. Napastnik GTV Stadionu pewnym strzałem pokonał golkipera gości. Kilkadziesiąt sekund później fatalny błąd przy wyprowadzaniu piłki spod własnego pola karnego popełnili Rudzianie. Futbolówkę przejął Adrian Rusek, został sfaulowany w 16 rywala i arbiter podyktował rzut karny. 11 na gola zamienił Patryk Winiarski. Przed upływem kwadransa mecz wydawał się rozstrzygnięty. Tym razem z lewej strony boiska dośrodkował Rusek. Tonia wyłożył piłkę na 6 metr nadbiegającemu Janowi Januszkowi, a ten podwyższył prowadzenie chorzowian. Do końca pierwszej odsłony goście praktycznie nie zagrozili bramce Adama Czerwińskiego. Stadion marnował za to kolejne doskonałe okazje do podwyższenia rezultatu. Do przerwy zawodnicy prowadzeni w tym meczu przez trenera Bartłomieja Zdrzałka powinni prowadzić różnicą kilku bramek więcej, ale razili nieskutecznością. Jeżeli w 12 minut strzela się 3 bramki, to można oczekiwać, że tak ten mecz się skończy. Oczywiście taki był też cel, że gramy wysokim pressingiem, próbujemy rozstrzygnąć ten mecz na swoją korzyść w pierwszych 20 minutach. No zabrakło troszeczkę, bo gdyby ten wynik był 4-5, to grałoby się zdecydowanie łatwiej. Tutaj skończyło się 3-0, a mogło być zdecydowanie więcej. Bardzo dużo niewykorzystanych sytuacji, to było też widoczne w poprzednim turnieju. No ale na szczęście wszystko się zakończyło dobrze dla nas. Właśnie ten poprzedni turniej chyba dobrze Was ustawił przed ligą mentalnie. Jesteście chyba pewniejsi siebie niż byliście. No tak, zdecydowanie wygrana bardzo cieszy, tym bardziej, że nie straciliśmy żadnej bramki. No a tutaj w lidze musimy się mierzyć ze słabszymi rywalami, a jak widać no, nie potrafiliśmy wykorzystać wielu sytuacji. Po zmianie stron wciąż dominowali chorzowianie, ale ich akcje pod bramką przeciwnika nie kleiły się już tak jak przed przerwą. Jednak to oni wciąż byli drużyną, która potrafiła stworzyć sobie okazję do podwyższenia rezultatu. Goście sporadycznie wychodzili ze swojej połowy, ale wystarczyła im jedna groźna kontra, by zdobyć bramkę. Rudzianie mogli pójść za ciosem, ale w kolejnej sytuacji w polu karnym stadionu drużynę trenera Zdrzałka uratował Czerwiński. W 63 minucie na trafienie gości odpowiedzieli gracze GTV Stadionu. Pięknym uderzeniem zza pola karnego popisał się Michał Utikal i było 4-1. Rudzianom w dość przypadkowy sposób udało się trafić po raz drugi. Gospodarze znowu nie pozostali dłużni. Tym razem uderzenie w słupek autorstwa Sebastiana Witerskiego dobił nadbiegający Mateusz Kielar, ustalając wynik meczu na 5-2.
No szkoda tego momentu rozprężenia i tych błędów, które wyszły, ale tak jak mówię, zwycięzców się nie sądzi. 5-2, 3 punkty i główny cel awans, myślę, że w tym sezonie będzie zrobione. Obojętnie w której lidze się gra się zawsze dla stadionu i trzeba to robić jak najlepiej. Każdy mecz jest ważny, obojętnie z kim, są założenia. Wiadomo, super, jeżeli będzie się grało z lepszymi przeciwnikami albo z tymi na tym samym poziomie, ale jeżeli się trafia na słabszych, to też trzeba umieć im strzelić 5 bramek i najlepiej nic nie stracić. Nie ma dzisiaj trenera Osowskiego, ale to dla Ciebie okazja do tego, żeby się przyjrzeć tym chłopakom w perspektywie już juniorów młodszych, bo oni za pół roku skakują na ten wyższy poziom. Tak, no, nawet troszeczkę szybciej już dzisiaj moją decyzją nie grał Kuba Banach, który szykuje się do gry w lidze juniorów młodszych. Podobnie Kuba Barteczko, bardzo dobrze wygląda Maciek Tonia. Dobrze tutaj Michał Wodarczyk, tak samo Kuba Warmus, a więc część tych chłopaków już zadebiutowała w poprzednim sezonie, wiadomo w drugiej lidze. Ale teraz też nie będziemy się bali na nich stawiać i te abecadło troszeczkę szybciej poznają gry w juniorze młodszym.